Siitä se ajatus lähti. Tämmösiä tällä kertaa. No tämmösiähän niistä tuli muutama tehtyä. Ihan pikkusen klapia ja tommonen pina. Ja sit kun eiköhän ole ennen halakko, niin piti vähän kassailla niitä tällä kenolla. Tämmönen. Mut tämähän on vielä keskeneräinen. Tähän pitää lisää panna jotakin. Ootahan pikkasen. Siitäpä se sitten. 4 metriä halaka sieltä on tommonen. Siinä on trampoliinen kehikko ympärillä ja vähän tuettu kaiken näköisin konsteja, yöllä valot palaa tässä.